Malawi Brief. Chipani cha DPP chachititsa msonkhano wa ndale kwa chinsapo kumeneko ku Lilongwe. Pa msonkhanowu panali akuluakulu mchipanichi monga Dr. Ben Phiri, Mayi Mary Navicha, komanso Mayi Patricia Whiskers ndi ma MP ena a mchipanichi. Tsopano tikupasirani zomwe alankhula ena mwa akuluakulu amenewa. Khalidwe lokha nkhope kungona ngati ngelo ulemu wako Mike. Ulemu ma MP wonse amene muli pano mulipo angapo olemekezeka guest of honor akayima akuyimiriritsani kuti anthu adziwe kuti pali ma MP angati. Mayi kunje a director amayi ndi azimayi azanga onse ku NGC kuli John ku district constituency mpaka na ku area mulandire ulemu wanu. Magogochalo athu muli pano nonse mumve ulemu timakukondani mafumu athu ulemu wanu takunyadirani kukhala nafe pano. Akuluakulu onse achipani akuluakulu aboma nonse mwabwera pano magule ndaona azimayi anzanga achisamba uko magule muli pano takunyadirani. Inetu mawu ambiri ndilibe dzulo ndinali konkuno kucheza ndi azimayi anzanga. Msonkhano ulero mwini wake ndi uyu na mandu awakhalapa ichitima chicha chi AI cha DPP artificial intelligent ichi machine awawa sivasewerayi. Tathokoza president pokusankhani kukhala campaign champion wa dera linolo ndipo president anawunikira kuti machine awawa kuno apukusa sagona iyayi. Mulungu audalitseni utsogolereni kukhale mphoto ku ntchito ya manja anu imene muyigwire kuno ku Lilongwe bwayira. Mulungu akupatsani chokhumba chanu pa 30 June ndipo mukapereka mwana kwa profesa inuyo. DPP oye! A guest of honor ife azimayi muno Malawi komanso kuno kubwayira mawu ambiri tilibe. Tingofuna mukamapita madzulo ano mukatithokozere kwa president. Ife azimayi mabanja athu anatha. Mabanja athu anapasuka chifukwa cha umphawi ndi njala. Azimuna anatithawa ife azimuna anatithawa. Pano mabanja athu alimba. Pano paliyense ndi mphepo yakugona potentha. Ndiunama ine. Tukudya ife. Ngakhale zibwenzi sabwerera. Zapepesa. Akudziwa kuti thumba lachimanga akwanitsa kugula tsopano. Mukatithokozera dadi atiphula pamoto ifeyo ndipo tapulumuka. Ndikuyankhula izi chifukwa chani? Mudziko mukakhala mavuto amene amaphinjika ndi amayi ndi ana. Azimayi ndi ana timasowa kolowera. Timagwa mavuto chifukwa cha mavuto ena. Chifukwa nkhani zina umati mwinani ngopeza kaokomani koma watengapo zotenga sizinaende bwino. Mwinani ngopanga chonchi wagwa m'mavuto. Umphawi umene taona zaka 5 watika ife azimayi pa chitonzo kwambiri. Ndipo amene aja asadzabwerenso iyayi. Asadzabwere. Kamba anadikhula ife boma tinatenga. Kamba anadikhula. Amati ngakhala kamba atadikhula ati. Kamba anadikhula. Ife boma tinatenga. Ife tikukhuta. Ife tikudya. Ife zathu zili bwino. Tili nkati pano. Tili ntika. DPP oye! Mukatithokozeranso ana athu akupita ku sukulu ulere. Pano kutalako ndalama athu tikugula girisaleni tikumazola muone nkhope zathu zimene zikukongolera. Mwayiona imeneyo zathu zili pabwino ifeyo. Mukatithokozeranso ndalama zimene ayika mthumba la MEDEF komanso mthumba la CDF kuti ife azimayi tiyambe kupanga mabizinesi. Mukatithokozere. Dzulo azimayi wandituma dzulo andiuza kuti kuno Ngongole sizikuyenda bwino. Amene akuyendesa kuyenda chozemba. Ndaine ndamuuza kuti inde sizikuyenda bwino chifukwa kuno kulibe phungu. Phungu suyu Mayi tabwera. Phungu suyu otayendesa bwino Ngongolezo. DPP oye! Mayi Whiskers atayima panane nakuti wina amaba kuli mbe. Uja amaba kuli mbe MEDEF akupatsani. Oti basa MEDEF nduti. Onyamula 5 billion nduti.
ngelo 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 uyu ngelo uyu ngelo angokhanga tuwagwa kumwamba anthu abwayira mwakonderedwa kwa nthawi yoyamba mukhala ndi phungu okoma mtima inuyo malangizo ndalanga kale Zulu against of one uyu Zulu ndachita chofinira mpaka kukhetsa sozi chifukwa ine ndenamuuza athu nang'alula ati nang'alula ndamuuza kuti phungu azimvera zimene anthu akutani akufuna ndezambiri simnena pano wamva kale malangizo anaimbanso foni kuti amayi zonse mwanena zija ndichita koma ndifuna anthu akulilongwe sitebwayira kwa nthawi yoyamba amve kukoma kwa MP kakhaleni amalizisa against of honor ine ntchito yanga inali yochepa kungopereka moni komanso kukuthokozani abambo Ben Phiri kuti mukatithokozere kwa dadi zikomo tikukhuta ana akupita ku sukulu zinthu zili pabwino tikayamba amabizinesi ife tizingonene patiyambe magule tizivina mizimu tizimasuka chifukwa tili pa mtendere tendere umenewu mulungu adalisa adati kumene aliko zikomo kwambiri akulamula boma li president ndani wakipani chanji ma units up chipani chanji angalowe mwa profesa ATPP sichocho mubanga masewera inu utatenga ma units aja ATNM kumalowetsa ku Airtel igwira network ikolana so bano mafana awa ni mafana apo mwaniva awa kumbuye uko kuleolemegezeka avigalu kuchokera ku Blantyre uko mwaona ameneyo taimikani nkono kumene koko tikachoka pamenepo kulisomba chisi komwe kuseli uko imikani chala mwamba hapo chala mwamba hapa mwamona sirikaliyo mwamona ameneyo Inspector General ama zicha Inspector General ameneyo kuchokera komwe kumulanje uko komwe uko tikatoka pamenepa ndio tili ndi ku parliament kwa manna kuti nsungu eti mwanadala wakomwe ku 25 mwamona akatundu wati kwadziwa mu 36 kulowera kwa pwetekere yose poeti tikachoka hapa katundu wa kusalima mwana openya omadziwa kuti kuli chimanga kuli boma mwamona ameneyo tugwirizana eti openya tu eti zikomo kwambiri pambuyo pa suntha iwe pang'ono sintha pang'ono ndiye kunkhota posa chedu apa kunachitika ngati zanuzi zoti mukavotenso anthu akunkhota anaponya ngati atipatsa mwana mafumu mudzimvatu mafumu mudzimva kunkhota kunachitika chisankho posa chedu apa kumeneko anthu sadaponye adadziwa kuti timasata kumene kuli boma mwana wa kunkhota uyu wanyunyu ameneyoyo zikomo kwambiri akuti uli ni mahopu pompano mwana hiyo zikomo kwambiri chala mwamba DPP waye zikomo kwambiri kuchoka pamenepo mmene akukakhala mwamona nyamata wavala DPP white yo nyamata olimpika mtima kuchokera komwe kumachinjiri huko mwamona ameneyo anyamata openya eti akudziwa kuti network ili kwa dadi sichocho zikomo kwambiri kuchoka hapo tili ndi nkhata Beyonce atavua chala mwamba kumeneko cha atavua chala mwamba zikomo kwambiri kuchoka hapo tapita komwe kunzimba mwina kuti kunzimba kuoneke bwino tiyambire kuchilatsulu apa mwakaona kamfanako mwakaona imene chilatsulu mbulumbuzi yonse ang'ono kuziwa zochita eti zikomo kwambiri mwakaona DPP tu imeneyo DPP imene mwaiona imeneyo
Mwaiona imene eti DPP machita bwino kwa basi. Fishani bwera kuno, fishani. Nawo ansatu kumpoto kunsimba. Akunena kuti ife zachibwana sitipanga nawo. Ife tidapenya. Gemu ndichimanga. Mwamona ameneyo? DPP woye! Nsimba woye! Zikomo kwambiri. Amayi ndi abambo chifukwa choti tilibe nthawi yambiri. Ma MP amene wakanatala nkhule akanakufotokozerani zakwawo. Koma chimene abwerera kuno, abwera kuti adza kutsimikizireni kuti malo amayiki ku parliament iwo anakonza kale, mpando wake uliko kale. Ndipo amene wawo abwera kuti adzatenge mwanayi akampereke kwa atati. Ndiyeno ndifuna inu muwatsimikizire. Mukhala ngati anthu akunkhotakota openya kapena inu mukhala otere. Muyankhe funsoli. Takhala tili ni ma by election ina tinali nayo kudowa ya kansala. Kweni kudowa. Osati kutauni kuno kuti anthu ambiri tachita kubwera yayi. Ona TV, oziwa za zikwanje, oziwa za kutula kwa chimanga kuno yayi. Tikunena kuti anthu amene wowo ndikumene anthu amaganiza kuti kuno ndiye kuchimange kwa chani kwa kongeresi. Koma adazindikira kuti timayenda ndi boma lolamula. Tukwirizana eti kudowa anthu ake akuzindikira bwino. Ndipo nthawi zonse ali kumbuyo kwa chipani cha DPP. DPP mu 2009 malemu Profesa Bingu wa Mutharika akulamula, dowa inali ni ma MP a DPP almost onse. Mwanimvetsetsa eti kudowa watu anthu ozindikira kwa basi. Kunkotakota dzanali atipatsa mwana uyu. Ndiye kuteko dziko lonse lero likuyang'ana Mbwatalika. Dziko lonse lero likuyang'ana amaliri ndi mafumu awo. Ma MP wafuna akanene kwa bwana awa. Ndiye ndikuti tifunse pano, mafumu ndi inu. Apa pali ma TV ali live. Dada ni dziko likuyang'ana kwa amaliri ndi kwa Mbwatalika. Dziko lonse. Kunkotakota achita zotheka. Kudowa achita zotheka. Ndiye lero matiye auko okhoza openya ni mafumu awo. Mbwatalika ndi amaliri penate yakupatsani apo. DPP woye! DPP woye! Mpira ukadzafika pa mapenate ndiye kuti gemu yagona. China chilichonse chitauchitika. Amaliri ndi Mbwatalika. Mpira uli pati. Ndiye zili ndi amaliri ndi Mbwatalika kuti amuuze president kuti ife president sainu ayi. Sibasi. Amasunga anthu nda. Amasunga anthu ndi ati. Akanena timamvera ati. Ndiyeno mafumu wa ine andisimikizira kunena kuti achita zoyenera. Tukwirizana? Tiye tionese chala mwamba kuti mafumu wadziwa kuti simuachita let down. Chala mwamba uko chapita, chala mwamba uko chapita, uko chala mwamba uko chapita. Maiki woye! Maiki woye! Ndabwera pano kudzagulitsa malonda. Sindikamba za wina, chifukwa winayo ndilibe naye ntchito. Tukwirizana? Maiki bwera kuno. Ndabwera kudzapempha. Tukwirizana eti? Ndabwera kudzapempha. A president andikhulupirira kuti ndikadzakupemphani anthu akuno muchita moyenera. A president andikhulupirira kuti mmene ndimawatsimikizira kunena kuti zitukuko zimene mufuna mupereke kwa amaliri, zitukuko zimene mufuna mpereke kwa Mbwatalika, musadandaule bwana kuti network simagwira chifukwa anthu aku kuachita bwino. Mwana wanu muli naye maiki
anatipita ukamfe kwa wanthu akuluakulu. Ndabwera ni malonda awa amene akuti tigula malonda amene wachala mwamba uko tione, amene akuti maiki tigula chala mwamba uko. TPP woye! Maiki woye! Maiki woye! Amayi ndi abambo ndimati ndikupemphenizi. Tanena kale kudera kumene kulibe tawa network imavuta. Sichoncho nanga. Tawa ya president kudera lanu kuno kuyambira pamene mutamvotere pa 30, tawa yanu ndi ndani? Tawa yanu ndi ndani? Tawa yanu kwa president ndi ndani? Kuti chimanga chisibwera kuno tawa yanu ndi ndani? Kuti ngongole sichasibwere kuno tawa yanu ndi ndani? Kunena kuti misewu ichachitike tawa yanu ndi ndani? DPP woye! Amayi ndi abambo tikaponya zaka kuponya MP timakhala zaka 5 tikulira. Ulendo omaliza umene anthu akuno anaona mabridge abwino ndi zitukuko zabwino kuno kunali MP wa DPP Amasi. Sichoncho nanga. Ndiye pakatipa anthu amati ayi titayesa wina sitinakhaule tibwerezanso DPP woye! Mafumu mwana wodekha okuti sakuchititsani manyazi nakatenga zinthu zina nkumasunga umu, mwana wake ndi uti? Olopa khomo mukapeza kuti munaphikapo milamba yanu iwiri ndiye mwanyosoledwa mulamba umozi, koma alipo wina wake pazana anagwidwa nawo. Oyamba kufusa mmafusa uti? Oyamba kufusa mmafusa uti? Iwe tafotokoza za ndiwozi. Sichoncho nanga. Sopano nkhani ya ndalama zambiri mwanga 100 million yote anyamata abwerekane akalipinde ndi mavenda anzawo abwerekane ndi achinyamata 100 million. Akuluakulu nkumpatsa munthu osakhulupirika ndalama zimenezo? Ndiye kuti mukudzifunira zabwino? Ndiye ndikuti tatiye tiwerenge inu ndine. Tikaponya lero kuti tidzakonzenso ndi 2030. Ndi aliyense pano amatha kuwerenga. Tikaula 2026 1. Tiye nazo tikaula 2026 chani? 27, 28, 29, 2030. Tikukaula befeo. Pamene anzatu akunkota zawo zili tayale. Otsewa zawo zili chani? Tayale. DPP woye! Chachiwiri, ine ndine MP kwathu kutyolo. Ndipo kutyoloko chisankho chikabwera ni mawina 90% above. Tugwirizana? Koma panopa ndili kutyolo ineyo. Ndimakhala kutyolo ine. Amayi na vichawa ali kutyolo. Awa akuzimba wali kutyolo. Nanga awa achokera kuzomba ali kuzomba. Achokera kublanta ali kublantaya. Zokuna mizani kuti ati ayi tufuna MP oti adzikhala mudera mwanu momwe zonama. DPP woye! Uyo akakatenga zinthu akakatyola azibwera nazo kuti ku ground. Tugwirizana eti? Ndi nkhani ya network. Tugwirizana? Network ndi imene imakola. Uyo ali ndi malo ake amene amapezeka daily mtown. Malo okhazikika. Pamene amapezeka kukada kukacha. Pamene usiku ndi nthawi yogona. Usiku timakampeza munthu. Mesa munthu timapeza masana. Sopano akuna mizani ani magona apa. Kugona ndi kuthandiza munthu zigwirizana. Kugona ndi kuthandiza munthu zigwirizana. Mukufuna munthu otazi kuthandizani. TPP woye! Ndimafuna ndikupempheni amayi ndi abambo. Ndiyese timayesa napo malo olakwika nkukathera kundende. Kukhala njala kunjaku,
kubwera ngongole kunjaku, kubwera zambiri kunjaku, akufunika munthu amene atha kumatenga telefoni ndikuti akati hello ino tate ndikufusane chimodzi, akamakuimbira mai yako, bambu ako, akazi ako kapena achemwali yako, unayamba wafusa kuti wandiimbira ano ndani, umangoti hello asisi muli bwanji, sichoncho? Hello amayi muli bwanji, sichoncho? Koma ukakhala kuti simukudziwana umayamba kuzinena ine ndi ujayi mwana wa asuwani awa achemwali ano akulilongwe, igwira tukanga titinamba takumana popena pache ineyo ndi amene a president, ineyo ndi amene anthu akubwayira anandivotera ine simukundiziwa, ndi zimene mufuna inu. Maika akagwira telefoni yake akangoti ta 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 ta, bwana azingoti hello Mike, anthu anga akufuna chani? DPP woye, DPP woye. Ndiye pano tili mapenate kuno kuli ma centers akulu angapo, ndipo ndikudziwa Ambwatalika atumiza maina anthu angapo okuti akwezedwe ufumu, Amaliri atumiza maina anthu angapo okuti akwezedwe mafumu. Mapena atetu, mapena atetu, mapena atetu, mapena atetu. Ndikande kusana ndikukande kuchani, mapena atetu, sijoncho nanga. Komanso Ambwatalikawa ndi achemwali athu amene wawa avutika kwambiri pakanthawi, sanayambe kudyerera kuzunzika kwawo. Ndiye mufuna kuti lero a president ayambe kunena kuti Ambwatalika achapanga bwanjiso andiphonyesa mwana, zimene mukufuna? Akakhala amaliriwa malemu amene adapita mzimu wawo usemu mtendere anali senior chief, iwewo adakali pa TA, akhalebe pa TA pompo, muwalepheretsetu muli uko agogo akulepheretsetu akulepheretsenu siniyo anyamatake ndi awali ukuwala magaye akhale asiniyo kapena osaina runda president amene afuna mwanawo. DPP woye. Sono Mike angoti DPP woye eti chifukwa titha kutenga munthu wokuti ndi Marara angopanga DPP woye yekha, tidziwe kuti Mike amalankhula, sichoncho nanga. Ndikatero nimaliza chifukwa kuli nkhani yoti tikambirane mmene titayendere kuchokera pano. Ndiye bwana Mike, DPP woye mmamutha panga ndione. Oho DPP woye, DPP woye, tiende pamodzi ndi mtima umo, pamodzi ndi mtima umo, tiende pamodzi ndi mtima umo, DPP tiye, DPP tiye, chala mwamba uko, chala mwamba DPP woye. Ndiye kuti nyimbo akuidziwa ya pingutu iyi, ndiye kuti amene chipani wachilowa lero watu wetu wambe weti DPP woye. Tsopano magaye amene amawina mu democracy ndi amene amakhala ndi manambala ambiri. Titha kubwera pano koma ngati tibe manambala ambiri tipula, tiendere gemu ya mboni za Yehova. Tikudziwa eti mboni za Yehova wina aliyese amene atampeze amayenera amupase amugulitse malonda ampingo wawo. Ndi gemu imene titayendere ndani ifeyo. DPP woye. Aliyese pano patakatenga 10 gemu sinaipule. Supporter wa Bullets mukazamona akusupporta Wanderers ndiye kuti zateka sizimateka eti wa Bullets ndi wachani. Tsono ndimafuna ndiyankhule ndiwe amene sunapange chisankho kuti ukavotera ndani. Ndikupemphe tsopano kunena kuti zaka 5 ndi zaka zambiri kuti muyesere nkhani ya MP ku parliament kuja komanso kuboma mkulukuta moyo
wapereka 5 billion yoti atumikire anthu awawa kuti igwire ntchito bwino. Ikuyenera mukhale ni munthu amene akugwirizana ndi a president cholinga pakasokonekera pena adzikamba nawo kuti pakuti palimba masulani. DPP woye, mukakhala ndi munthu amene mukudziwa kuti kwa nthawi yochepa chisankho chichitikaso kuno zigwira kuno sikumangokhala kuti mudzichedwa. Anzanu onsewa awa ma MP-wa pano ayamba kale kupanga ma procurement kuti amange mabloko, amange misewu, amange mabridge, koma kuno chifukwa mulibe MP ndeti sachedwe. DPP woye, ndikupempeni aliyense apa tikameme nzathu chovotera chathu mmanja pa tsiku limenero kuma area kwathu tikatengane tikaende ngati gulu kupita kukatani kukavota. DPP woye, ndipo mafumu amene tikuwaveka aja tidzavekera malo abwino okuti celebration ya maikiso izakhale tsiku lake litiro. DPP woye, chifukwa tikakweza amaliri kukhala senior angangokhala ndi ana ang'ono okhaokha afunika kuti enanso adzewasata. Sichoncho nanga ndiye tikakonzeza kuti tonse tizakhale pa celebration. Azimayi amene munapereweredwa nsalu APM wamva dandaulo lanu posachedwa pa kumaderako ayamba maiki kuzungulira usana ndi usiku kuoneseza kuti tivale. DPP woye, DPP woye, posachedwa apa pasanafike pa 30 tiyamba kumanga msika wa makono. Boma likuyamba kumanga msika wa makono pamene panali rest house yakale ya mtauni muja. Msika umene ukhala wa upstairs muzikakwera mmwamba kuti mukali kule katundu wanu. DPP woye, DPP woye, ndiye kuti maiki zitukuko zayamba kale kumutsata. DPP woye, komanso tikukhazikitsa chikho cha mpira wa akazi ndi wa amuna wiki yomwe ino cholinga anyamata muzisamasowe chochita. DPP woye, tikukhazikitsanso makwaya festival ndi cholinga choti amachalichi timuope Mulungu kuti maiki akalowe ku parliament zonse zili bwino. Ndimalize ponena kuti Ambuye akudalitseni nonse amene mwabwera pano ndikuwalonjeza amaliri kuti posachedwa pa usinio ukubwera. Amene munalonjezaja takweza ndiso chala mwamba tuone icho puli. Amene mwalonjeza mbwatalika kuti kuzuzika kwawo kumene anazuzika kale akuyamba sopano kuti adyerere chifukwa boma amazuzikira lichalabwera chala mwamba tuone uko kuti mwapatsa mwana puli. DPP woye, Ambuye odziwa kudalitsa akudalitseni. Ife timathokoza maiki akakabwera ku parliament tikabwera kuno tidzathokoze pomaveka mafumu amene titapatse nkuwakweza mpando chifukwa akakwera mpando enanso kumusiku adzikwera mpando. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri.